Très bon après-midi à vous tous, bienvenue sur Libération Maurice. Nou pe akeyir ou zordi pou enn lemision lor lebien piblik ek kantite abi ena lor bien piblik, dilapidasion de fon piblik, ek ena sertenn zafer ki'nn pase dan laktialite dernierman ki fer nou oblize reflesir lor sa tip de size la, parski nou kone enn gouvernman li la, li roule, ena bann institision ki sipoze roule. Aster, eski ou kapav itiliz bann bien de Leta a de fin personel oubien pou ki ou fer de lapolitik? Se sa ki nou pe koze zordi dan nou lemision. Nou ena de invite. Toudabor, mo ena lavoka Neelkanth Dulloo ki avek nou. Neelkanth Dulloo, bon apremidi, bienvenue sur Libération Maurice. Bon apremidi, Mervyn, bon apremidi, Larepiblik. Nou ena egalman nou konfrer Harish Chandonsingh ki a nou kote pou ekler nou lor sa size la. Harish Chandonsingh, mersi pou ou prezans. Bon apremidi, Mervyn, bon apremidi, Neelkanth, e bon apremidi a bann internot ki pe get nou. Mo pou koumans avek lafer ki pe fer plis polemik an se moman. Enn de bann gro afer nou kapav dir li ki pe fer polemik, parski ena lezot zafer osi dan laktialite, kom lafer Mantoura e ot. Me la, Harish Chandonsingh, il y a lafer ki konsern direkteman le komiser de polis, Anil Kumar Dip, ki pe fer fas a bann tre grav akizasion, alegasion, dan enn let de denonsiasion ki'nn depoze a la Financial Crimes Commission. Dan sa let la pe dir ki antan ki komiser de polis, li'nn fer met de loto a la dispozision de so de zanfan avek bann plak dimatrikilasion personalize. Donk, ena plizier lekol de panse lor la, me ou, ki ou panse lor enn tel afer polemik? Nou dir li koumsa. Ou'nn dir ena bann lekol de panse, ena de lekol de panse. Enn lekol de panse ki dir ki Dip, li osi inosan ki lanfan ki vinn net. Ena lot ki dir ki non, be sa se enn clear case de abi, de abi de bien piblik, de bien de Leta. E donk, mwa, mo ankor krwar ki, pou nou kone eski, de ki de sa de kouran de panse la ena rezon, ki ti bizin enn lanket, enn lanket ki, mo dir ou, li bizin inparsial, enn lanket ki fer selon norm ki ninport ki lanket serye fer. E lerla, nou pou fini konn tou seki ena ladan, parski kanmem, mo dir ou, si ou anvi al o fon de lafer, o fon, al fouye, be ou bizin fer lanket kot ou bizin koumanse, ou bizin koumans bien. Or, malerezman, FCC li'nn kapav finn sanz nom, me li res touzour lansien ICAC. E nou bizin, nou bien konn track record ICAC ki li ete, an se ki konsern bann lanket, e sirtou bann lanket ki konsern bann dimoun ki tre bien konekte avek Leta e avek bann gran personaz de Leta. Donk, la, nou an dout. Me selman, mwa, mo pou dir ou de trwa zafer, de trwa obzervasion, se ki, pou mwa, boukou dimoun pe koz kestion, aparaman, kikenn pe dir ki bizin met sa bann denonsiasion la a poubel parski se bann denonsiasion anonim. Me mo krwar, lalwa mem, li otoriz bann denonsiasion anonim e li protez bann seki nou apel bann whistleblower. Donk, si nou anvi ki ena bann denonsiasion, nou bizin kapav zisteman permet osi ki bann denonsiasion la. Ou kone, denonsiasion, li kapav anonim. Kan denonsiasion anonim, pa ve dir ki li fos. Nou bizin anket lor bann alegasion la e gete si pa vreman li fos oubien, si li fos, be ou pran, ou met li dan kwin, ou met dan poubel. Me ou pa met enn denonsiasion dan poubel avan mem ki ou ankete. Ou bizin ankete, ou bizin gete si pa prima facie ena enn kes, kouma direkter ICAC dir ou ki preliminer, ou bizin kone si pa ena enn kes oubien non. Me lot kestion ki sa souleve. Non, non, ou'nn soulev sa la. Pe inport ki dimoun ki pe fer fas a bann alegasion parey, ki li Premie Minis, ki li kapav, mo pa kone si dan le ka di Prezidan de la Repiblik, li kapav parey, parski sipozeman li ena enn sertenn form diminite. Me ki li Premie Minis, ki enn komiser de polis, ki li ninport ki pos konstitisionel, si ena bann tas parey lor ou, bann institision bizin kapav anket an tout indepandans. Nou kone ki li kapav ete, evantielman, FCC kapav ena bann tag parey, me bizin ena lanket. Pa kapav downplay zafer la. Non, selman ou kone, mwa, mo panse ki si ou ena, kouma dir, bann reg bien etabli ki ou pe swiv, la premie soz, sete kwa? sete ke le komiser de polis, li met li an konze, li step down, les DCP ki pli senior take over, les lanket fer, e kan lanket fini, ava deside si ena bann eleman ki pe al kont li oubien pe inosant li, lerla li repran so job. Sa, se la premie soz a fer. Non, ou panse ki ti bizin ena lanket, li ti bizin step down momentaneman? Be, natirelman, le komiser de polis, li ena so posesion, li ena so kontrol, tou seki ena laba, ke se swa le logbook de loto, ke se swa le bon desans ki finn servi sa mem ki zot fer la, kot finn al fer le plin desans, tousala li an posesion de lapolis, e donk le sef e le komiser de polis. Parski ena plizier zafer ladan. Donk, li pa normal ki le sef de komiser de polis li touzour an fonksion alor ki ena enn lanket pe fer lor li. Li absoliman pa korek. Ninport ki kote, li ti pou step down, letan pou ki lanket fer, e apre lanket, si lanket demontre ki pena nanye pou repros li, tan mie, li repran so job. Si par kont ena problem, me a se moman la, ena lakonstitision, li prevwar tout enn seri de bann soz ki kapav fer, si zame ena bann alegasion kont enn titiler d'enn pos konstitisionel, kouma finn arive dan lepase dayer, dan le ka de misie Raj Dayal. Donk, li toutafe koumsa. Me selman mwa, bon, si nou konpare pou potansielman mwin ke sa, lor enn zafer 125 000 roupi, ki Raj Dayal inn bizin, donk, ti ena sa zafer la, ti bizin demisione. Me dan sa zafer la, nou pe koz trwa loto ki vo la 20 milion roupi. Wi, e ou kone, ladan, seki mwa, mo dir ou, ena boukou bann zafer ki mwa, mo finn note, hein. Mo finn dir ou, dan lepase, dan lapolis, kouma sete. Lapolis ena enn direkter intern, enn lodit intern, seki internal auditor, ki ti pe fer so travay bien, ti kapav enn polisie, me li ti pe fer so travay korekteman dan letan. Mo ankor rapel, enn sa bann oditer la, inn deza epingle enn sef lapolis, ki li, li ti servi, mo krwar, enn dimoun ki ti pe tay gazon pou lapolis, li ti fer li vinn tay gazon dan so lakour. Inn epingle li pou sa. E mo kapav dir ou le konsekans de sa rapor lodit la ki inn arive. Lapres inn deza fer eta de sa rapor la. Finn ariv enn moman kot sa o grade la, ti parmi bann dimoun ki ti shortlisted pou li siez dan l'ICAC a so kreasion. Ti ena de komiser plis prezidan, e li ti pou enn de bann komiser ladan. E si sa rapor la inn servi kont li, li pa'nn vinn komiser. E kan Appointment Committee ti zwenn, ti ena prezidan, premie minis ek lider lopozision, be zot ti an prezans sa rapor la, dir, be non, be si enn kikenn finn ena alegasion parey, mem enn anket ki enn oditer intern finn epingle li, be nou pa kapav donn li sa job la. Be vwala kouma zafer ti pe fer dan letan, dan Moris. Mo pe fer ou rapel enn lot kes ankor, ou ti ena enn kes, touzour lodit intern, ki pe dir ki ena enn sourintandan lapolis, mo pa rapel so non ankor, li apel Beniet, dan lezane 80, li pe servi lesans lapolis pou fer so biznes, li pe okip so restoran dan Baie du Tombeau, alor ki li bizin dan so soz, dan so headquarters. Lerla pa ti ena PRA, ti ena enn sel headquarter PRA, li ti bizin laba, me olie li ti la. Pe ena enn deputy commissioner, pe la dir kan, li fer asistan komiser polis Tagarnat, dir li, be ale, al fer enn red laba, to vini. To gete si pa vremem li laba. Parski la, ankor sa zafer lesans la. Nou pa pe dir ki li koumsa, be dan sa ka la, ena soupson ki li koumsa. Ena plizier zafer ladan. Pena zis ki mo dir ou servi enn loto ki ou pa gagn drwa servi, me ena lesans ki ou pa gagn drwa pran. Fer Leta pey lesans pou bann travay, pou veikil ou bann fami, si alegasion la li koumsa. Alor, li grav. Se bann alegasion, mo ankor pe repete, se bann alegasion, e nou pe dir alegasion. Nou pa pe dir li konfirme, me bizin lanket. Kouma nou pou kone alegasion la li fos oubien li vre, sitan ki pena enn bon lanket? Me lanket ki bizin fer ladan, me eski lanket pe fer dan le meyer kondision? Lanket pe fer kouma ti bizin fer? Lanket pe fer dan bann kondision ki bizin fer? Sa ki nou bizin poz kestion. Met Neelkanth Dulloo, ou pe swiv set afer de tre pre, ou ekout bann diferan deba ki finn ena lor set afer. Eski ou ena sertin dimoun pe vini pe dir tempête dans un verre d'eau, pe vinn dir koumsa ki enn let anonim sa, pa kapav pran kont, e CP trankil, ena pe dir ki li ti pou vinn koze si matter pa ti raise dan Lasanble Nasional. Me pou ki ou panse, ena matier a skandal? Mwa, mo panse ki le Commissioner Dip bizin vinn explik li a lanasion. Li pa kapav mir li dan enn silans total. Mo pa kone kisannla ki pe advise li pou fer sa. E mo panse bann ki pe advise li pou fer sa, zot pe zis kalkil enn sel sor, eski sa ena enn lefe lor gouvernman di zour oubien pa. Nou tou kone ki deroule dan lafors polisier. Nou tou kone ki Premie Minis zwenn komiser de polis toulezour pou diskit bann zafer internal, international, security, law and order e osi politik. Nou okouran sa. Lepep pa dip, pa vinn rakont nou, me mo panse ki ena bann stratezi ki pe devlope pou avoid ki le Commissioner Dip vinn delavan, vinn explike ki sa zistwar ki swadizan si poz enn kestion dan parlman, pa pou kapav rey sa. Ki ete sa? Ena, nou dan lanfer la, ena bann rules and regulation. Nou fer tou pou tou pou kasiet tou zafer isi. E mwa, mo panse, mwa, le komiser limem, kan il s'agit du komiser, kan il s'agit du prezidan Larepiblik, kan il s'agit du Premie Minis, Attorney General, Chief Justice, sa bann pozision kle koumsa, zot bizin vinn explik zot, parski bann pos konstitisionel. Ki'nn ariv Son Excellence la Prezidant Amina Garib Fakim? Se le Premie Minis mem ki trap sa let anonim la, li dir tro grav seki ena ladan. Apre, li ena ladekouver ki sa ki'nn ekrir sa let anonim la. Dan Datatrix Unit. Datatrix Unit? Wi. Sa ti merit enn lanket pou conspiracy, sa involve Prime Minister la. Me kont enn prezidan de la Repiblik, ninport sa li ete, se kont le pos. Konstitision kler, dir ki seki li finn fer kont madam la prezidant pa sipoze. Ou pe dir, komiser Dip bizin vinn explik li, me lor lafer an limem, sa zafer loto la, de loto ki sipozeman met a la dispozision de de manm de so fami, lor la ki ou panse? Parski mo'nn rod bann explikasion, mo'nn fer bann ansien dimoun ki o grade dan lapolis explik mwa, ena pe dir mwa tro grav, bien damning, ena pe dir non, pa si grav ke sa, ena enn ti problem, me li pa sa konsekan la. Me seki mo'nn resi gather, se ki le komiser, sa o grade dan lapolis la, li kapav ena enn loto pou so itilizasion personel, ek de lot dimoun kapav servi loto la. Me la, seki e alege kont le komiser, se ki ena trwa loto, enn BMW, enn Porsche, apre lot la ki mank? E la, enn BMW, enn Porsche, ek enn se le Land Rover ki le, wi, enn BMW, enn Porsche, enn soz. Donk, nou pa pe koz enn loto, nou pe koz trwa loto, don de mo krwar ladan, li ena bann plak dimatrikulasion personalize. Donk, nou bizin kone ki nou pe koze enn tipe la. Lor sa zafer la, Nilkant Dulloo, finalman, ki ou analiz ou? Mo analiz, si mo ena pou trans dan faver le komiser Dip, security issue, sekirite nasional, sekirite lafami, sak zour mo bizin sanz loto, lindi mo bizin loto, mardi mo bizin loto, merkredi mo bizin loto, e mo ena enn flot trwa a sink loto a mo dispozision ki mo sanze toulezour. Me malerezman, parfwa arive dan bann koinsidans ki mo garson vwayaz ar mwa, ki mo tifi isi vwayaz ar mwa. Sa enn explikasion dan so faver. Non, pa vwayaz ar li, ena sofer pe vwayaz zis avek sa bann manm la. Me si permet mwa intervenir, zis lor sa bout la, e sekirite la. Be si ou efektivman ou telman soz pou sekirite, be ou vwayaz dan loto personalize, enn soz, nimero personalize, ou pe fer pou sekirite, be ou personalize, be tou dimoun kone ou pe vwayaz ladan, non? Wi. Me ki, pa trouv sa argiman la, li falasie. Se enn, se enn argimantasion, seki Nilkant Dulloo la pe dir, pe rod pouse enn tipe dan lapres, pou dir koumsa, be, akoz li pe kas lerin mafia ladrog, li vinn enn sib, so lavi an danze. Donk, se pou sa ki li pe bizin pran, Nou kamarad Nilkant kone ki manier bann lapolis travay, ki kan bann demann ADSU oubien dan CID, zot vwayaz dan bann loto banalize, nou pe dir normal, ou pa pou kapav kone si bann loto lapolis sa. Me si ou pran parey, ou bizin vwayaz dan enn loto banalize, e non pa avek bann plak personalize pou ou prop sekirite, ou pa fer sa. Savedir sa, sa fer teori sekirite la, li tonbe net sa. Teori sekirite tonbe swit a lintervansion Harris, ki li touy sa deba la. Donk, eskiz ki'nn avanse pou security reason, li kapav ena trwa a sink loto a so flot. E bidon. Me wi, li pa pe fonksione. Li pa tenir larout. Li pa tenir larout. Aster dezieman, aster, ki kritik ena kont li, alankont de li? We. Alankont de li, se pou mwins ki sa, ena bann polisie inn finn arete, parski ki fer, inn finn pran enn vann lapolis, inn al atenn enn request ki li pa ti sipoze atenn, pa li ki'nn met lesans dan vann, li'nn zis pran vann la, li'nn roule, li'nn al atenn enn zafer ki andeor so duties, inn pourswiv li pou larceny of petrol. Ena. Li zis rant dan stasion lapolis, li enn o grade, li'nn pran enn vann, li'nn bouze, li'nn al enn plas, apre li'nn retourne, enn gard inn trouve ki li pa sipoze fer sa, inn raport li, inn mete larceny of petrol. Aster, bal dan lekan de misie Dip, li bizin vinn explike. Apre, enn lot zafer ankor. Kone sa carpool ki ena dan kazern santral la? Sa carpool ki ena dan kazern santral. E mwa, pou dir, e dayer, Dokter Navin Ramgoolam inn dir, kan pou retourne kom Premie Minis, pou bizin revwar sa bann zafer, aste BMW, Mercedes, Audi, a la dispozision de ta bann minis. Bann minis gagn duty free. Si ou anvi ena bann plezir, ou bizin azout Porsche osi a sa, wi, Porsche osi, Porsche, Range Rover, ou gagn, kom minis, ou gagn duty free. Ou anvi ena enn ti plezir BM, Mercedes, Audi, ou aste ar kas. Loto ki Leta pou met a ou dispozision, li bizin bann loto rezonab, bann common, bann Honda, bann Nissan, bann Toyota. Parski zordi zour, sorry, hein, me kan mo pe get sa bann loto ki pe aste la, ki dan laflot la, c'est de la folie. Me pe aste loto par milion, li paret zis pou satisfer lanvi de sertenn personn. C'est de la folie. Savedir, enn, zot vinn dan pouvwar, ou gagn mem bann sef bann institision, bann parapiblik e tou. La, nou pe tann zistwar MBC, tou ki pe arive, sa ena pli rwayalis ki lerwa li. Donk, ena enn sertenn kontrol ki bizin fer. Oblize. Enn, nou pe vini, ou deza ena boukou fasilite. Wi. Ou pe gagn duty free, ou kapav aste li. Non, ou prefer pran enn loto dan flot, oubien fer aste enn loto ki pou met dan flot, lerla ou pou servi li. Me sa, se koumadir vremem pe abiz de bann bien piblik ki zisteman nou tem zordi. Pou dir ki nou kamarad Nilkant, li, mo kone li, enn kandida potansiel dan enn parti ki pe poz li kouma alternans, mo espere ki si zame zot vinn o pouvwar, enn bann zafer ki ou'nn dir mwa, ki mo krwar le Dokter Ramgoolam inn promet, se ki revwar le train de vie de Leta. Sa train de vie ki Leta amenn la zordi avek sa bann gro gro loto, bann ki egzazere, ki pe kout kas sa a bann kontribiab. An term so fre, fre pou maintenans, fre pou met lesans ladan. Me tou sa la, li kout kas. Eski ou panse Leta morisien, dan leta aktiel, sa landetman ki li ena la, li kapav permet li enn train de vie parey? Pa posib, mo pou dir ou enn zafer, Arish, mo temwagn sa personelman. Ena bann sinp depite, hein, ena zour zot pe roul Mercedes, lot zour ou trouv zot pe pran enn loto RM pe amene, lot kout zot pe roul enn Prado, lot kout pe roul enn BMW, pe roul Audi. Koumadir pe sanz loto, koumadir flot la pou zot sa. E li bien lwin de sa resan soz ki finn bizin finn gagne ou mem, de sa ansien premie minis neerlande ki finn pran enn bisiklet, finn retourn so lakaz, apre ki finn rann pouvwar. Wi. Me kot ou pou trouv sa dan Moris enn zour? Pa pou ena sa. Minis de Finans, Lenn. Nou revinn, nou revinn. Voyaz par metro. Mesie, nou revinn a lafer Dip. Harrichundansing pe dir ki bizin ena lanket Nilkant Dulloo, ek pending that inquiry, komiser de polis ti bizin step down. Ou pans parey? Me lepep, lamazorite lapopilasion epouz lopinion de Harrichundansing. Non, lamazorite. Wi, me mwa apel fairness. Tout à son honneur, hein. Si mwa mo ti komiser de polis, gagn bann anegasion koumsa, e mwa mo ena rezon valab ki fer inn oper koumsa, mo dir, bon, misie, pou ena enn ti lanket la, an atandan, mo pran enn ti konze. Parski mo sir lanket la pou blansi mwa, parski mo fer nanye move. Mo fer nanye de mal. Alor, mo apply leave for one month. Take cover, les mwa res mo lakaz, fer zot lanket. Kan lanket inn fini, inn determine, mo retourne. Pa koumadir Fantomas pou dir li koumsa, e pa gagn traka, ha, to kone lepep kouyon, ha, nou kone kouma nou pou deal ar sa, nou. Pa koumsa. Non. Pa koumsa. Sipoze pa koumsa. E dayer, nek get enn kou lor bad governance, kouma nou dir la, le train de vie des affaires de l'État. Le train de vie des affaires de l'État, pa zis loto, tam-tam, lokasion bann latant, lokasion bann servis, bann reynion gouvernman, district council, municipal council, turn out to be bann political event, akoz lopozision sipoze et invite zot isi, parski zot form parti dan la demokrasi, zot pa invite. Nou pran lexanp, inaugirasion stati Sir Anerood a la Place d'Armes, li koumadir enn fet familial, li koumadir enn fet partizan, kan sipoze et enn selebrasion de Leta. Non, be, ena bann reportaz ki'nn fer dan lapres, ki'nn montre ki'nn pran bann bis dimoun pou amenn laba. Wi. Me aux frais de qui? Wi, aux frais de qui? Be, gather, ale, nou, nou kone, nou, nou organiz bann reynion, nou. Nou organiz bann reynion politik. Mwa, mo donn leparti enn koudme organiz bann reynion politik. Li pa fasil pou ou gagn dimoun deranze vinn dan bann reynion politik. Sirtou avek nou bann sistem ki nou ena aster, nou ena TikTok, Facebook, Instagram, nou kapav swiv live. Dimoun pa le bouze sorti. Sirtou, ena enn frayer de persekision dan lepei, a lapros de rezilta. E zame nou gagn Premie Minis oubien Depite Prime Minister vinn delavan dir koumsa, mo rasir lepiblik ki lademokrasi pou fonksione a 100%. Toultan nou trouve, nou fek trouve dan Trwa Boutik. Mo ti laba yer, bann kamarad, mo ti ar Ramful, Lucky Ram, Apollon. Bann la rakont mwa ki kalite misbehavior bann manm gouvernmantal finn fer dan lesid konsernan enn deplasman di Dokter Navin Ramgoolam. Me li kondanab sa. Seki sa bann depite la inn fer dan nimero 12 pou anpes enn event koumsa deroule. E lor la, enn radio detourn sa, met enn dezord, rod met enn zizani ant Leparti Travayis ek le MMM lor sa reynion la. Ou enn Premie Minis, ou pe asir lademokrasi, you are the father of the nation, ou asize, ou get sa meskin la. Mwa, mo dir ou enn zafer, Mervyn, mo fer ou par ki zordi la, zordi, nou pe koz de good governance, se good governance, e zordi, si bann lapolis pa pe fer nanye lor lezafer de resours de Leta, asize gete, me li pa enn bon sign de good governance. Aster, mo pou demann ou, nou pe koz lafer Dip, nou pou fini avek lafer Dip la, me si nanye de mal pa ti et fe, me kifer osito ki sa skandal, ant gime la, inn eklate avek sa let anonim de denonsiasion ki'nn aterir o nivo di FCC, o nivo de la FCC, ek bizin dir, li previ dan lalwa sa, an tout anonima, ou kapav fer bann denonsiasion. Lerla, se institision la, li bizin fer so lanket. So lanket. Aster enn dimoun pwisan, kouma nou pe koze la, eski ou kapav ale a vizaz dekouver ou al fer enn denonsiasion, kouma dir, ou pe rod lagratel sa. Me sa zafer la, Neil Kandel, si sa skandal la pa ti osi grav ki sa, be enn dimoun, mo'nn tande lot fwa la, Hervé Duval, Met Hervé Duval Junior, inn dir sa. Li dir, be si pa ti grav, be kifer inn sanz nimero loto la, ti enn plak personalize, kifer inn remet so plak RM? E kifer inn retourn dan carpool? Kifer inn retourn dan carpool? Wi, parski zot al realize ki public opinion pe play against them. Zot nepli ena okenn trik dan zot sak. Zot fini kone ki lepep pe alert, eleksion zeneral pre, li bizin gagn mo dord pou fer sa, e bizin dir li aret fer seki pe fer. Me selman pou trouv enn solision. Zot pou trouv enn solision ant zot mem, parski sa Premie Minis la, li bien bizin sa komiser de polis la an plas ziska le prosenn eleksion zeneral. Li enn pion inportan, ou pe dir? Li enn pion inportan pou li, li enn key man pou Pravind Jugnauth dan prosenn eleksion. Arish, eski lefet ki'nn retablir le nimero di gouvernman, si nou kapav apel li koumsa, dimatrikilasion inisial ki ti ena, olie sa plak personalize la, ek lefet ki li'nn retourn dan carpool, eski li pa enn ave kelkonk sa? Se enn ave de kilpabilite sa. An dot mo, an franse, ti se enn ave de kilpabilite. Si ou pa'nn fer nanye de move, ou ti bizin les li al parey. Bizin les as usual. Kifer ou al sanz tousala, ou al sanz so plak personalize, apre ou retourn dan carpool? Si ou ti ena rezon fer seki ou ti pe fer, kouma ti pe dir nou, ki ou gagn drwa roul sa loto la oubien kwa, be fine, ou ti bizin kontigne parey. Si ou pa kontigne parey, ou retourn li, ou tir plak lor la, e ou rod fer nou krwar ki tou ti bon, tou parey mem, be li pa normal, ena kiksoz ki pe klose kit par la. Pou mwa, se enn ave de kilpabilite seki inn fer la. E dezieman, nek mo ti pou kontan, lor bann lalis ki Nilkant inn drese lor bann abi ki ena, enn gran abi ki nou pe bliye, se sa Dubai Fiesta la. Dubai Expo. Dubai Expo, kot ena Dubai Jalsa. Be Dubai Jalsa, kot ena minis ti bizin vwayaz de fwa, ti al Dubai, hein. Zis apre, ena ki pa ti ena nanye apre leve restriksion Covid, sa. Be minis Koonjashoo, non, Koonjusha. Koonjusha, li, li ti ale, mo krwar, pou 2 zour, nou ti trouv, nou tou le sif ki ti devwale, e ena minis pa kone ki ti al fer laba. Se sa le train de l'État ki mo pe dir, le train de vie de l'État ki nou bizin revwar sa, bizin, de lot kote, mwa, mo ti kontan dir osi ki, seki nou finn touzour denonse, mwa, kanmem, se ki sa konfizion, mo met li konfizion ant gime, ki MSM fer ant fon piblik ek fon prive di Sun Trust. Setadir, ena boukou zafer zordi zour, bann finansman, bann aktivite politik di MSM, ki benefisie politikman MSM, pe finanse par le fon de Leta ki pa normal. Pa normal. Par exanp, ou dir mwa, ou fer enn operasion politik avek devwalman stati SAJ, ou invit tou dimoun, me ou fer Leta peye. Ou rod fer enn reynion avek fonksioner, enn reynion politik, ou fer Leta peye, minister peye. Lakooperativ. Ou fer parey avek bann madam, minister madam ki peye. Ou pou fer biento avek bann peser, ou pou fer minister pesri peye. Ou pou fer avek bann, me se enn pe sa, mwa, mo apel sa enn detournman de fon, sa. Samem, nou koz sa dan kelke instan, parski nou pe koz enn de bann pos pli pwisan a Moris, le komiser de polis. Parski ena enn lot zafer ki nou trouve ki nou well mediatize, se lefet ki li paret ki le komiser inn ordonn enn lanket pou kone kisannla lexpediter de la let. Me li conflicted la, li pa bien plase pou ki li fer sa lanket la, non? Swit a lafer Amila Gurib-Fakim, kot nou al dekouver ki lexpediter de la let trouv akote ar Pravind Jugnauth. Tansion, enn kou, li pe al fer investigasion, li al trouv enn lot malin ki asiz akote ar le Premie Minis, ki li pou fer lerla? An tou ka, mwa, mo finn zournalis pandan de long zane, mwa osi, mo finn resevwar boukou bann let de denonsiasion. Me enn zafer ki mo kapav dir ou, ninport kisannla ki fer sa denonsiasion la, se enn dimoun ki bien informe, li bien konn so size, li bien fer so bann resers, e li Ki li legal, hein? Li pa ninport ki, e mwa, mo ankor krwar se enn kikenn ki kone ki linn ekrir, e mwa, mo poz mem kestion, eski ena zis samem pou vini, oubien ena ankor pou vini divan? Mwa, dan plas Misie Dip, mo ti pou bizin koumans veye enn pe pli bien la, hein? Parski mwa, mo ankor krwar ki sa dimoun la, nou pa kone kisannla sa deryer, mwa osi mo pa kone, me mo pe dir ou, li pa ninport ki. Sa dimoun la, se enn kikenn ki tre bien informe e ki konn bien so size. Sa mo kapav dir ou sa. Aster, ena enn lot, nou kapav dir, polemik parey ki inn eklate o nivo de la MBC, Arish, ou ti pe dir ou pou koz sa la. Konsernan Ramsaran, li isi, trwa loto ki paret a la dispozision de so fami. Sa li enn, otan komiser de polis, nou pe dir li grav, ki bizin ena lanket, bizin step down, me mintnan ki enn direkter de la MBC, li permet li fer bann foli parey, li kanmem damning sa, non? Ou kone, mwa, mo dir ou, la prosenn eleksion, pou bizin deside parmi bann boukou zafer, li pou kapav vinn enn vot sanksion kont le direkter zeneral de la MBC, kont le Speaker de Lasanble Nasional, Phokeer, li pou vinn egalman enn vot sanksion kont le komiser de polis Dip, e answit li pou vinn enn sanksion kont bann aferis ki pe antour an se moman le Premie Minis, notaman Misie Sattaradjee Abdoula, Misie Zouberr Joomaye, misie, ce fameux poissonnier la, de, kouma, so nom pe sap mwa la, Bassou. E answit, nou ena, e misie le gran seigneur, le misie Avinash Gopee, le Vinash Gopee. Donk, mwa, mo panse eleksion la pou vinn koumsa. Me mintnan, nou vinn lor MBC. Gooljaury. Ala, ou azout enn sinkiem nom ki mwa, mo ti fini bliye. Donk, nou ena sink nom ki nou fek done la, e sa pou riske vinn enn vot sanksion kont sa bann dimoun la. Mo panse dimoun pa pou vot otan kont MSM kouma li pou vot kont sa bann dimoun ki otour MBC, ki pe profite de la zenerozite de MSM. Mintnan, nou vinn o direkter zeneral de la MBC. Pou mwa, pena okenn dout lor la, mo panse si nou pou fer enn sondaz, le pir direkter zeneral ki MBC finn gagne pandan tou so listwar, se misie Anuj Ramsaran. Sa misie la, mo pa kone ki soz li ti ena de, mo kone ena bann dimoun, ena bann admirater dan lapres osi de misie Ramsaran, mo pa kone pou ki rezon. Me misie Ramsaran inn tourn sa bwat MBC la an enn joke. Zordi zour, mo krwar ki zordi zour, demin, mwa, si ou ofer mwa sa job direkter zeneral MBC la, demin mo pou refize, parski zordi, li nepli enn loner kan ou fer direkter zeneral MBC. Sa, se enn, se seki misie Ramsaran finn fer. Mintnan, misie Ramsaran, li retrouv li dan mem ka ki misie Dayal ti ete dan le ka de Solda Batiseur. Se enn kikenn ki pe ed boukou le gouvernman gramatin tanto lazourne, avek so propagann. Se enn dimoun tre inportan, enn pion inportan, kouma dir, dan le soz de, Parski Arish, MBC, se enn bien piblik. Enn bien piblik. Aster, zot pe abiz sa an faver di MSM. E answit, ki rezi par MBC Act, me ki toulezour viole. Se enn dimoun ki toulezour inpiniman pe viol la MBC Act. Kan ou get so informasion ki zame pa balanse, ki toultan li one-sided, li bias, me li toulezour li pe viol MBC Act, parski MBC Act dir la, MBC ena responsabilite prezant enn biltin d'informasion ki balanse, kot li pa bias. Me sa, li bias depi koumansman ziska lafin, sa biltin d'informasion la. Sa, mo pa krwar mo pe fer bann Morisien, mo pe fer zot dekouver Lamerik la. Donk, misie Ramsaran, li ena trwa loto ki li finn servi. E sa, mo pe dir li o e for la. Mo pa pou kasiet deryer, non. Li ena enn ki li gagn ofisielman, enn Jaguar. pou li pou roule so vwatir de fonksion. Me odela de sa, de vwatir de fonksion, sa vwatir de fonksion. Se MBC ki pey sa. Sa pa MBC ki pey sa, se enn vwatir de fonksion. Li'nn gagn enn Kia, enn Kia ki finn met a la dispozision de son epouz, e enn lot Mitsubishi Lancer ki finn met a dispozision de so tifi. Mo kapav dir ou pou Kia la, mo ena temwagnaz ki mo finn gagne de bann dimoun ki finn trouv loto stasione devan Misie Ramsaran, so lakaz, e li gagn lager avek sa sofer la, parski sofer ti pe blok larout. Donk, pena a sortir ladan ki Kia pa ti pe servi pou lafami de Ramsaran. Ok? Me sa Kia la, sa Mitsubishi la, li trouv dan laflot de vwatir de MBC. De MBC, e li osi, son lesans pe peye par MBC. Ah, pou sa de manm de so fami la osi? Bien sir. Pourkwa Misie Ramsaran, li ti al dan so pos, li pey lesans ladan? Non, nou bizin sir. Li plen lesans, li fer par MBC. Dezieman, de sofer finn atase, peye par MBC. Lor la, zot gagn er siplemanter tou, fer overtime, tou sa. Non, pe sarye fami. Ena overtime ladan. Me mwa, mo demann mwa, ou ena enn chairman ki egalman, se le mem chairman ki organiz le gran fiet de SVYACC, Misie Pramod Niranjan, le sekreter de kabine. Se li le chairman. E li, li kapav, li pe condone sa. Zordi, li pe condone sa, li pe aksepte ki ena bann abi parey e zot pe kouver. Pe ena cover up. Bizin cover up, se kouma dir, le fim dir, il faut sauver le soldat Ryan, la pe sov le soldat Ramsaran la. Ou konpran la? Nou bizin sov li pou tou seki li fer. Mwa, mo dir ou, mo dir li isi o e for, ki Misie Ramsaran inn fer bann abi, e mo espere, demin pou ena enn lanket, dimoun pou dir ou, ah, pe fer sas o sorsie, non. Mwa, mo ankor krwar ena bann dimoun bizin pey de so bann akt. Zot bizin kapav reponn pou seki zot finn fer. Non, me tou zafer, li pa fasil sa ki ou dir, ah, pe fer vandeta, pe fer vandeta politik. Non. Mwa, mo ankor krwar ki demin, Misie Ramsaran bizin kapav reponn devan enn tribinal de so bann soz ki li finn fer, bann abi ki li finn fer antan ki direkter zeneral MBC, avek loto, ek answit la violasion de la MBC Act toulezour, matin, midi e swar. Me sa bann loto la, donk, bizin kone kan inn aste. Ek si inn fer aste par expre, pou ki lerla met sa a la dispozision de sa de manm so fami la, oubien li ti deza dan flot, nou pa kone. Me li dotan pli grav si par expre inn fer aste sa de loto la, lor fre MBC, donk fon piblik mem, nou kapav dir. E mo fer ou rapel osi ki tou sa bann abi la pe fer enn moman ou le finans de MBC sont dan le rouz. Kot MBC pa pey overtime so bann anplwaye. Bann er siplemanter pa ankor peye. Pe ankor an retar, parski zot ena problem cash flow. Me cash flow pa afekte ki zot pran lesans, zot met dan loto, zot fer fami, zot vwayaze. Me vann enn Jaguar pa kapav pey sa bann overtime la. Non, me se dir, lazestion tou sa la. Mo panse ki demin, ena bann lanket ki fer e ki fer sa bann dimoun la reponn de so bann akt, parski li pa posib ki ou fer bann soz parey e ou ale trankil. Dan le ka de Ramsaran egalman, sa inn ateri FCC. Natirelman, be zordi mo pa kone si ena enn kestion dan parlman ki finn reponn lor la, e mo bien apenn kone. Wi, yer. Me Premie Minis, mo espere, si Premie Minis, ou kone la, tou dan lame Premie Minis la, ke Deep oubien Misie Ramsaran. Depan de kan Premie Minis ti anvi debaras li de la prezidans. Pa ti ena problem, ti enn let anonim lerla. Ti kapav azir lor let anonim, fer komision danket tou lor let anonim. Me zordi pe dir ou let anonim sa, me sa pa azir sa. Donk, li pa enn denonsiasion, apartir moman li vinn anonim. Dan konferans de pres, Pravind Jugnauth trap sa let la, dir tre grav, seki ena ladan. Ah bon, lerla ti grav, me zordi dan ka Deep li pa grav, dan ka Ramsaran li pli grav. Wi. Premie Minis la, mo deza dir zot depi avan. Mo gagn linpresion, mwa, ki ena, premie fwa ki nou gagn lexanp la, nou gagn Premie Minis ki pa konn nanye ki pe deroule. Ena, kouma dir, enn akter dan fim, li vinn perform, apre li ale, li cut off net. Li ti warn li lor lekours, pa pran bann desizion ki fatal pou lindistri. Li finn forse, li ekout bann kamarad ki toutotour li. Zordi, mo pa trouv Misie Vicary zordi. Vicary ti pe vini, ti pe tap lestoma, kot inn ale la, li kasiet, disparet lor map. Parski pa kapav pran fardo la, gagn onte. Mo pa trouv li, mo ti trouv li, mo swa dan Port Louis isi, mo nepli trouv li aster. Korek? Bann desizion fatal ki pe pran. Sa misie dan MBC la, li azir kouma enn zanfan, li mank matirite sa boug la. Me kan ou pran dimoun ki pena matirite, azir kouma enn zanfan, kouma dir koze bann la pa dir ou, pa donn zako razwar, me ki arive? Kisannla ou pe dir, Speaker? Non, mo pe dir, pa donn zako razwar. Me kan ou gagn dimoun ki mank matirite, pran plas institisionel. Me ki ou expect? MBC la, ou pe dir? Me normalman, ki ou expect boug la fer? Li pa deza get so behavior avan? Bann la pa deza met li deor? Li pa'nn retourne parski li konn fer enn travay spesifik. Parey mwa nou'nn koze pou lot kamarad avan la, sannla osi, kouma Harris inn dir, li enn pion tre inportan dan lekip Premie Minis, Son Excellence Pravind Jugnauth, parski travay ki li pe fer dan MBC, travay ki li pou fer dan kontex elektoral, li tre, tre inportan. Kan inn avoy sa FCC, Misie Bhikharie pa pou ena okenn kouraz, li pena sa kouraz la, li osi enn lot malin ki, mwa mem, mo sagrin kan mo get so leta, mo sagrin kan mo get li, li vinn toxik parski li pa pou kapav, so program li, li gagn mandate, al aret Ramgoolam, vey Ramgoolam, target Ramgoolam. Ramgoolam ti dir, FCC inn fer zis pou mwa, pa'nn fer pou personn. Pa kapav toulezour nou trouve lor zournal, apreansion dan arestasion, pe ale mor Ramgoolam la, pe ale mor Ramgoolam la. Get pei la, boug la pe atir latansion, Ramgoolam pa'nn dir Silverbank, enn lot issue ankor Silverbank. Pas divan so figir, divan figir minis de finans, divan figir Premie Minis, e Ramgoolam warn zot, Bérenger warn zot, dir zot koumsa, get bien ki zot pe fer, zot pou tourn tou linstitision. E enn lot zafer ankor, ki sa klik mwa, gouverner Labank de Moris. Eski li gagn lotorizasion neseser avek Prezidan Larepiblik pou asim sa pos ki li pe asime kom Chairman Financial Services Commission? Ki ti sa, zame mo'nn trouve sa. Ki mank dimoun, mank konpetans dan sa pei la, bizin limem, limem li laba, limem li kontrol sa, limem ki zafer. Ena enn kiksoz pou pase la ki bizin li pou pas sa. Mo pa konpran sa ditou, mwa. Boukou dimoun poz lakestion. Mo'nn lir lalwa la, Bank of Mauritius Act la. Me dapre mwa, personelman, lepep pa informe dan ki sirkonstans li finn et nome kom Chairman Financial Services Commission. E pou mwa, ena maldonn ladan, li pa sipoze et nome. Amwin ki Premie Minis vini, vinn delavan, vinn dir, e bon, mo'nn nom li parski tel ou tel rezon, ena enn devwar dexplikasion. Kouma ou krwar Moris pou avanse? Avek tou parti politik, exsepte le MSM. E mo panse Alan Ganoo, mo panse Steve Obeegadoo, mo panse Collendavelloo dakor ar sa. Bizin ena freedom of information. Li enn Premie Minis, li vinn dan parlman, li dir, oh, koumsa, pa pou kapav met freedom of information, parski li kout tro ser. Ah, li kout tro ser, e 100 miliar dan MIC laba ki ete la. Kout tro ser, ou loto Premie Minis. Ou kone konbien ou loto kout Leta? Sa tro ser. Ki ete freedom of information, li existe la pou pas lalwa la, pou tou zafer vinn piblik, ena enn devwar dexplikasion. Ou anvi amenn rol Singapour, me bann zafer koumsa ki bizin fer. Bizin fer lepep la konpran. Kas ki nou, taxpayers, nou peye. Nou pey tax, gro tax. Nou pey tax lor konsomasion, nou pey tax lor tou bann aksion ki nou fer, tou zafer vatable. Li rant dan lakes Leta. Ki fer? Li rant dan lakes Leta pou nou kontrol nou sosial, nou kontrol nou ledikasion, nou kontrol nou lasante, nou kontrol nou meyer viv de sak sitwayin. Non, isi ena enn gran malin, li, li aste batiman, li telefonn so boyfriend, so boyfriend donn lord, dir donn li enn kontra lokasion, pa fer nanye, lafin di mwa, lerla misie la, li, ki li fer, li gagn pitay ar gouvernman pou li pey so loan e gagn lot pitay pou pey so rent ki li pey. Eh, be frer. Non, loan la, labank inn donn li, loan la, li aste kat letaz ar li. Wi. Be la, be, ena Sa nou pou explik sa enn ti moman. Wi, enn ti moman, me nou pe koz abi de bien piblik. Sa isi, kouma dir, li rant ladan. Zis enn ti mo, abi, pou nou terminn nou MBC. Kouma mo la lor plato, mo ti kontan poz enn kestion a direkter zeneral. Si pa li, toulezour, avan le zournal televize, li anvway tou le konteni de zournal televize pou et vize ayer ki la MBC. Sa, se enn kestion ki mo pe poze isi e mo pe zet sa a latansion de tou bann oditer, de tou bann sez ki ena, bann internet. Si le zournal televize de la MBC, li vize toulezour par bann personn extern a la MBC. Ki pro gouvernman. Sa enn kestion ki mo pe poze, ki extern a la MBC, ki pena nanye pou fer avek la MBC, me ki kanmem toulezour, tou le apremidi, tou le, apre JT de 7h30, eski li vize par bann personn extern a la MBC? Sa, se kestion mo pe poze. Mo zwenn mo kamarad Chandan Singh ladan, parski sa kestion la, enn kestion tre inportan. Nou bien tande lor la, nou bien kone ki Fantomas asize get tou bann zafer, Fantomas donn lotorizasion. Mo ti kone ou pou dir sa la. Les mo dir enn zafer. Zordi, mo inform zot, mo inform ou an premie, zordi, mo avoy enn let. Non, me nou pou koz sa, mo pou donn ou. Ena enn bout ladan konsernan MBC. Ale, mo atann ou poz mwa kestion lor la, apre nou, Non, mo ti pou propoz ou enn lot program mem pou koz li, me brievman ou kapav pou koz li. Ale. Zordi, piski nou pe koz MBC, mo avoy enn let Son Excellence Abdool Rehman, GOSK, Electoral Commissioner, Misie Rahman, Dan mo katriem request, mo'nn dir li ki bizin issue enn directive to MBC pou dir zot aret servi sa mo ansam ki asize lor plato televizion, dan tou informasion par deryer ena ansam, parski li akin to slogan MSM, ansam. Li, MBC, li ekrir li ansam, ANSAM, MSM servi li ansam, ENSAM. Me ki ti sa? Me la, bann regilater la pa trouv MBC ki pe fer la. Li pe fer kanpagn. Li, MBC bizin aret sa. Mo'nn avoy sa Electoral Commissioner, mo'nn dir dan kontex eleksion, sa li kler ki directive must be issued to MBC, aret sa ansam la, parski ou pe fer politik pou le klan Jugnauth. Li, definitivman, li pa inosan, sa, hein. Wi, li pa inosan. Se fer a desin, sa. Ena enn soz deryer, enn kalkil deryer. Wi, nou trouv sa, nou. Sa, MBC, nanye kan li fer, li pa fer li inosaman, hein. Tou zafer ena enn kalkil deryer. Wi. Tou zafer ki bizin benefisie a MSM ki fer. Met bann sante Mother India, tou dan bann zournal televize, tou sa la, se enn travay propagann. Dan zournal televize, wi, met Mother India zwe parski enn dimoun inn gagn lakaz, be li dir, ok, tou bann soz, mizer inn fini. Sur la psikolozi dimoun. Donk sa, se fer lepep vinn enn laprwa psikolozik. Ale, enn segonn, misie. Me selman mo dir ou, se grosie. Wi. Parski se mem pa fer bien sa. Wi. Parski pe fer par enn lot grosie, enn lot grosie personaz. Ale, wi. Nou, ki dir abi de bien piblik, nou kapav met movez itilizasion de fon piblik si ladan, non? Bien sir. Nou koz lor seki inn arive a la CWA resaman. Li bien damning sa. Eski li normal ki enn dimoun kouma Prakash Mamtora, Harrischandra Singh oubien Neelkanth Dulloo touzour an plas zordi? Sa, mo pa kone ki bann institision pe atann pou resevwar sa madam ki inn fer konplint la. Because, sorry, hein, facts damning ladan. Facts damning. Tou bann madam ti bizin pran pozision lor la. Tou bann madam ki ou travay ou pa travay, ki bann tifi ki al lekol, ki pa al lekol, ki enn madam dan sa nivo la, inn vini, inn atir latansion lor bann maldonn gagn maltrete koumsa. Apre, maltrete, ou pe dir. Menas de mor. Apre, ou pe dir, mwa, mo'nn ekout enn bann sonor kot Prakash Mamtora ek so klik laba, ikonpri le CFO, zot convene sa madam la dan enn reynion zis apre so audit report. Kan ou ekoute kouma madam met ar li, maltret li sa. Be seki madam la pe dir dan so let demision vre, ena sa bann sonor la. Se zis studio, ena sa bann sonor la, mo espere Premie Minis. Non, mo pena li. Enn dimoun inn fer mwa ekout li. E si li ekout sa, misie Mamtora pa kapav mem res enn minit ankor kom Premie Minis bizin pran desizion. Ena dimoun dir mwa koumsa. Zot pe repros madam la ladan, zot pe maltret li akoz li'nn fer so travay, pou montre kouma zot inn bangol kas piblik. Ena dimoun dir mwa koumsa, dir mwa, to kone, kan to pou kone kan ena eleksion zeneral, kan Mamtora pou demisione dan CWA. Savedir pou met li azour, vinn poz kandida. Ale, mo invit lepep la. Kandida, non. Mo pa kone, seki mo'nn aprann. 45 nouvo kandida MSM pou mete dan prosenn eleksion. Mo dir li, mwa, mo dir li depi enpe letan, personn pa pe vinn demanti mwa. Tan ki bann la pa demanti, donk mo panse zot kone ki nou kone ki ena dan zot sak. 45 nouvo kandida. Sa bann nouvo kandida ki pou vinn poz kandida la pou kosionn enn zafer koumsa. Enn dimoun ki pe fer so travay, enn madam de surkrwa, mo dir sa madam la, Bondie ar ou. Lil Moris ar ou, kan mo zwenn dimoun, kan mo zwenn madam, madam, sa kalite tretman la. Lil Moris deryer sa madam la. Li pa posib ki enn dimoun ki, Non, me ou get sa ipokrizi la, pou fer gran, gran reynion dan SBICC pou dir bann gran defanser madam sa. Gran defanser de drwa de madam sa. Pa atak fonksioner. Madam ki pe gagn soz koumsa, li pe konn sa, enn Premie Minis ou kapav toler sa? Li pa pou kapav fer koumsa, fer avek enn madam? Non, li pa pou kapav. Enn madam ki pe fer so job la, hein? Eski Prakash Mamtora proteze parski li osi Special Advisor Pravind Jugnauth dan PMO? Non, me sa doub kasket ki li mete la, sa se pou Pravind Jugnauth ki bizin gete. Kouma kapav enn special advisor? E la kot mo dir ou, apre ou GM CWA. Se sa le problem. Ou met enn kasket special advisor dan PMO, ou met dan CEO, ou met enn chairman, ou krwar sa chairman la, li pou kapav met lord avek Mamtora? Se enn junior, enn transfiz ki'nn sorti dan PMSD, inn rant dan MSM, li pou kapav met lord avek Mamtora ki enn senior dan MSM? Me selman seki interesan, Joe Lesjongard pa'nn defann Mamtora. Sa, mo bizin dir ou, mo, si mo ti asiste, mo'nn ekout sa PNQ la, mo'nn trouv demeanour, mo'nn trouv body language Joe Lesjongard, li finn pran le distans de misie Mamtora, li finn omwin tre, tre, tre soz lor la, li finn dir seki bizin dir li. Kouma dir, dan nou langaz, li'nn sorti la. Wi, wi, donk, li kone, dayer, ou kone, mwa, mo ankor dir ou, mo pa pe dir misie Mamtora koupab oubien soz la. Ni nou. Si ou ena kikenn ki ena enn track record ki li finn ena, ki finn deza pas otan soz, eski ou pran li, ou met li dan enn pozision parey, fer li vinn CEO CWA, pe bras miliar laba, pe bizin zer miliar, ou pou donn li sa? Mwa, mo ti pou poz kestion, eski misie Jugnauth, si li ti enn konpagni prive, eski ti pou anplway misie Maunthrooa kouma so CEO? Sa kestion la mo poze devan zot tou la zordi. Eski misie Jugnauth, si ti ena lantrepriz prive, eski zot ti pou anplway li dan Maradiva kouma CEO Maradiva? Sa ki mo poz kestion. Se enn kestion ki mo poze. Aster, enn zafer. Non, nou pe koz, ou kone ki tes mo fer? Wi. Ou kone ki tes mo fer? Wi. Toulezour mo fer sa tes la. Mo fer mo lisien vey sosis. Mo gete si li kapav reziste. Li veye? Li gete, li vey mwa, li get sosis la, li vey mwa. Kouma mo vir mo ledo la. Me se sa ki inn arive zordi. Dan tou sa bann linstitision la, ou'nn met sa bann toutou la, kouma dir, pe vey sosis. Pou bann rezon banal, zot pe ramas enn sakate lamerd la. Maunthrooa, Ramsaran, Dip. Pou bann rezon banal, ki nou trouv sa banal, ki nou, nou pa ti pou fer sa bann kalite grimas la. Aster, imazine seki nou pa kone. Realize. Non, me, seki nou pa kone, ou pe dir banal. When you look in the facts, dan zafer Maunthrooa, proze la, nou pe koz 700 milion roupi sou so kontrol la pou proze Pipe Replacement Program, ek ankor 200 milion roupi ki pou donn a bann SMEs pou pipe replacement. Donk, nou pe koz 1 miliar roupi. Kouma kontra signe, li dir li'nn fini servi tan kantite, de trwa semenn apre, li pe anvway let, li pe dir dekes deziem trans. E kan oditer fer so rapor, trouve ki seki li'nn dir pa li sa, mo pa pou dir li'nn koz manti, me li pa'nn ekrir bann exaktitid, ti ena ankor 200 milion roupi dan lakes, li pe al rod 350 milion roupi avek minister. Me kan oditer dir sa, oditer vinn an plis. Me aster la, kan tou sa zafer la inn eklate, mem enn sinp demision de Maunthrooa, enn step down de Maunthrooa, sa sifi pa. Non. Bizin kone kouma ou'nn zer sa kas la. Me wi. Si tiyo inn al anba later, si tiyo inn sorti depi dan store, inn al lor santie oubien inn al lezot plas, ar kisannla ou'nn al aste tiyo, komie tiyo koute, komie inn peye, tou sa bann zafer la. Ti ena bann, parski telman zafer la, li so obvious, mwa mo dir ou la, mo dir ou, Premie Minis pou banaliz sa bann zafer la, parski sa bann la bann pwin inportan pou li sa. Li pa pou oze fer kiksoz kont bann la. Se enn stratezi du MSM. Bann stratezi du MSM, li pa pou kapav fer nanye. Ou krwar li pou kapav fer sa, li fer sa, se so lafin. Alor, mo trouv Joe Biden, mo trouv Joe Biden dan Lamerik, se bien. Prakash Maunthrooa, misie, se enn de bann dernie dimoun ki reste dan la vieille garde, non? Du MSM? Wi, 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 mo panse. Me ena enn zafer ki mo kapav dir ou, nou res lor dosie CWA, Mervyn. Mo kapav dir ou ki seki nou trouve, nou tande ziska ler. Se pa tou, hein. Pa tou, sa mo dir. Tou pa pou aret la, la. Ou pou gete devan, ena bann dimoun ki inn al asiste bann reynion, bann meetings ki inn fer pou tender. Ou pou trouv bann dimoun ki zot prezans laba, ou pou soke. Ena dimoun ki zame ou pa ti pou atann, se sa bann dimoun la ki finn al asiste a bann reynion tender kan pe fer dan CWA. E li pa fini la, ou ena bann konpagni ki'nn kree lavey pou tender pou sa soz. Ena bann konpagni ki pena okenn lexperyans, okenn lexperyans dan civil works, ki zame pa fer bann travay poz tiyo. Sa bann konpagni la inn benefisie bann kontra 35 milion, 25 milion, 26 milion. Nou trouv mem, kouma dir, nou pe trouv tras, kouma dir, enn kartel inn fonksione. Isi, to lowest, laba to highest, isi, mwa, mo highest, twa, to lowest, e enn travay koumsa inn deroule. Savedir, ena enn zafer ki finn deroule. Losers Club. Wi, e sa nou pou... Non, ena ankor zafer pou sorti. Tou sa pou sorti divan la, hein. Me linformasion ki mo ena, mo pa trouv tou la. Linformasion ki mo ena, se omwin trwa dimoun, pa zis sa madam Chief Internal Auditor la, me ena ankor de lot dimoun ki'nn ale ek li probab ki zot depar lie avek fason fer GM la. Ah, ben. Wi. E tou seki nou pe koze, mersi pou nou koz sa de. Ou ti pe koz Joe Biden. Wi, Joe Biden, ariv enn moman, li servi enn gro mo an piblik. SUCKER, li dir li. Me tousala, tou seki pe asize, kouma dir mwa, enn lekip inn asize, swadizan figir la, pou menas sa madam la. Me tou sa bann dimoun ki'nn fer sa la. Bon, menase, wi, i fo, me zot maltret li, zot malmenn li. Zot malmenn li. Se bann kalifikatif ki Joe Biden, se Non, se bann otan koupab ki Maunthrooa, ki zot bann konplis, sa. Non, mo dir ou, mo ekout sa bann sonor la, me ena problem ladan. Ena problem ladan. Se kouma dir, enn pak de lou inn antour enn madam sa ler la pou intimid li, pou malmenn li. E ki ena dekwa, ki madam la finn demisione apre sa. Wi. Bon, li malere parski se li ki sorti perdan, me mwa, mo panse ki fas a sa sitiasion la, ti bizin retablir drwa sa madam la. Enn bann de suckers ki pe opere, mo servi mo kare kare. Li pa posib de fer koumsa. E mwa, nou sezi sa lokazion la. Nou sezi sa lokazion la. Parski frod ek koripsion, la la, mo invit piblik, ki so misie, ki so madam, si zot kone dan ninport ki institision finn ena maldonn, ki ena dimoun inn servi lezel lezot dimoun pou fer mari dan travay, pou intimid dimoun, e pe kokin o gran zour. Ekrir FCC, ekrir lapres. Inn kre FCC, ale FCC, nou gete kisannla ki to pou vinn manze la. Inn kre twa avek enn lespri pou manz Ramgoolam, ale aster, al travay, vinn rann piblik tou le semenn, misie Bhikharie, vinn dir, bon, zordi, sa semenn la, mo'nn gagn 10 konplint, dan 10 konplint konsern tel linstitision, tel linstitision, tel linstitision, FCC pe fer lanket. Vini, pou kapav vinn sa nivo la, dan prosenn gouvernman travay, sa mem ki pou trouv sa kalite travay la. E Serious Fraud Office, akoz bann la vinn ankete, vinn diboute. Komiser de polis vini tou le semenn, tou le samdi, vinn explik piblik ki li pe fer law and order, ki li pe dir lor law and order, ki li pe fer pou konbat trafik ladrog, ki li pe fer ant Moris ek La Réunion pou anpes kanabis sort depi laba vinn isi, ki bann nouvo polisi ki pe devlope. Zordi zour, mo dir li, mwa, mo dan boukou plas. Me ou ferm laboutik 7 er, dimoun la sort travay, li rantre, li pou rod bann boutey labier, li pou rod enn de boutey labier pou li bwar, li pa gagn laboutik la, laboutik la ferme, parski gard pe vey laboutik ki pe opere 7 er 1. Me lerla mem ki ti mansonz sintetik la rant an figir, pa ganja. Mansonz sintetik. E les mo dir zot, zordi sintetik pe rant dan sa pei la. Kifer pa pe kapav detekte? Sintetik, li vinn enn bann pies detase. Alor, li vinn enn pies zordi, li vinn enn pies dime, ou ladwann ou pe gete, ou dir, "Kiete sa?" Pa pe konpran kiete sa. Laba, letan fini gagn tou, lerla zot asanble li, zot fer travay la. Zordi, se zafer chimik, kimik, chemical. Me nou dan enn sitiasion koumsa. Me si ou gagn komiser de polis ki pe pli interese, be protez Fantomas and Company Limited, li pa interese lor law and order, li pena polisi lor law and order, ou gagn minis de finans ki dir ou koumsa, "Mwa, mo pou pratik politik devaliasion roupi, mwa gete ki ou ena pou fer." Me normal to pou pratik politik devaliasion roupi. Ou pa zis minis de finans, ou osi trezorie le MSM. Le MSM, ena boukou biznes. Tou sa bann dimoun ki otour li la. Ena dimoun pe aranz an konpetision avek lopital. Zot ena 6 miliar roupi, zot pe fer konpetision lopital. Pa krwar trezorie, hein? Non, li pa trezorie, li trezorie MSM. Renganaden Padayachee. Non, non, li azir kouma trezorie, savedir li pe fer sa. Ah, ok. Oh, li azir kouma trezorie. Sa mo pa kone. Sorry, sorry, me mo gagn la. Tou bann ransegnman dir mwa he is the treasurer. Korek? Donk, non, alor, li gran arzantie di gouvernman. Donk, non, me, bon, me zordi, mo zwenn bann spesialis, an tou ka, me sa, mo konn zis so biro, so prezidan, so sekreter zeneral ek so lider, hein. So trezorie, so pa tande mem sa. Pa kone mem kisannla li ete. Wi, still North Korea, mo dir, pa pou konpran, mo dir, mo rant dan Pyongyang, Kim Jong-un. Taler la, Harish inn koz sa, Nilkant Dulloo, se kouma pe servi laparey Leta, parski, get sa, la, li enn ironi extraordiner, kot pe koz finansman de parti politik. Korek? Pe dir pe rod met enn lalwa kad. Me Premie Minis la, li deza kone kan li anvi fer eleksion, ek li kone kan li pou fer eleksion, li ena enn lide. Ek, make no mistake about that, le MSM, li deza an kanpagn elektoral la. Me selman, eski li pa grav ki zot pe itiliz laparey Leta pou fer zot kanpagn politik an vi de se prosenn eleksion zeneral? Pa zis laparey Leta. Harish, fon piblik. Fon piblik, aparey Leta. Harish inn koz Journée de la Femme, Journée des Personnes Âgées, wi, inn ena la enn evennman konsernan bann fonksioner. La, ti ena kooperativ samdi dernie, me se zis bann exersis politik. Ou ena rezon. Me pou enn gouvernman pe dir koumsa li pe amenn finansman parti politik, me selman li pe finans so bann aktivite politik atraver le fon piblik. Sa li pa, ant gime, mo poz mwa enn kestion, se pa enn detournman de fon piblik, sa? Me pli grav, Mervyn, ou dwatet okouran, sa 80 000 roupi alokasion ki finn vote par Minister Administrasion Rezional ki pe donn tou bann kolektivite lokal, bann meri, bann konsey de distrik, pou al fer fet, pou organiz fet ki pe target zis MSM, zis partizan MSM ki invite ladan, zis depite MSM invite, e mem bann kandida potansiel invite. Finn ena enn fet, par exanp, dan nimero 15, be ou pa kone ki fer Misie Toolsiraj Benedine ek Misie Jagdish Joypaul dan nimero 15, ki zot pe fer laba? Si Misie Bablee laba, mo konpran, si Misie Assirvaden laba, mo konpran, oubien Misie Lobine. Me ki ou kapav dir mwa Misie Joypaul pe fer dan Highlands, ek Misie Benedine pe fer dan Highlands, dan enn fet, finanse par Sugar Industry Labour Welfare Fund, ki finn resevwar 80 000 roupi di minister pou fer fet, organiz fet. Organiz fet de mer, organiz Pak, pe fete inpe, organiz tou fet la. Enn zoli kestion ki misie Joy Paul ti pou poze si ti touzour dan radio sa. Wi, e mo tris ki misie Joy Paul pe fer limem vinn soz de sa bann kalite bann aktivite la, alor ki li, li bien kone ki li pa dan lord de soz. Ki limem, par exanp, so prezans, li pa soz, li pa explike, pa kapav explike, pa zistifie. Ki fer li prezan laba, kan pe fer enn fet par Sugar Industry Welfare Fund e pou enn sirkonskripsion. Nilkant Dalloo, mo azout enn ti bout lor seki ou'nn dir la. Wi. E zordi, dan mo let ki mo'nn avoy le Electoral Commissioner, le komiser, biro komiser elektoral, lor pwin 5, mo dir li ki enn directive bizin issue a gouvernman, municipal council ek district council, ki zot bizin pa servi zot bann resours for political purposes, e zot bizin promot enn kiltir de inparsialite dan civil service. Parski bann dimoun ki travay dan municipal council, district council e government, sa bann dimoun ki nou panse, nou konsidere ki bizin ena inparsialite an se ki konsern mainmiz lor zot. Be seki Jugnauth pe fer la. Nilkant, mo tre, tre apresie seki ou'nn fer ou demars la. Li kanmem ase saliter. Me enn kestion mo ti pou poz ou, eski ou, sinserman, ou panse ki Lakomision Elektoral oubien ESC pou reysi fer bann la fer seki ou pe dir la? Parski mo rapel dan dernie eleksion, mem ESC ti ena enn direktiv pou MBC, MBC, wi. Me MBC pa respekte sa direktiv ditou. E ti bizin raport li ankor. Wi, me eski ou panse, ou, sinserman, ou pe fer la demars ki, bon, mo trouv kanmem tre, tre solid, louab, ou pa? Me eski ou panse, eski ou pe fer li zis for the record purpose, oubien ou ena enn lespwar ki bann la pou azir lor la? Bon, pou follow up the matter, e si sa pa et follow up, e mo panse ki mo bizin ena rekour a lazistis, parski mo pa pou atann dernie moman, kan, kouma dir, eleksion pre, tou bann kamarad kandida ki la, lerla ou trouv tou so kalite grimas. Donk, eski nou kapav rezonableman atann ki Parti Travayis pou rant enn ka dan lakour pou denons bann abi de la MBC pandan kanpagn elektoral, si zame ena? Mo panse se la lozik de soz, wi, parski nou get eleksion dernie mwa, nou gete kouma zot finn tortir limaz bann adverser politik, tortir limaz, impute motives, vedir. Me sa fwa la, mo panse nou pa pou kapav les sa res parey, apre dernie ler, les li pran nou par sirpriz, parski li bizin enn kad legal, li bizin rezi dan enn kad legal. Lenn inn fer li, kan o dernie moman, dan eleksion Lenn, inn finn fer li an inisiativ, ki inn fini biro elektoral Lenn inn finn dir, arete sa bann zafer servi AI pou detourn la. Mo trouve zot pe fer video lor Dokter Ramgoolam, lor Honorable Bérenger, swadizan Vikram Betal, tousala. Kosione sa, Premie Minis pa trouve sa, li pa issue direction, pa'nn fer video lor Madam Kistnen, fer video lor tou dimoun. Zordi zour kot ou ale, ou al enn plas, ou pey atansion kikenn pe tir telefonn, pe filme ou, pe avoy MSM, MSM pou detourn zafer la. Mo dir li fran, MSM, tou dimoun kone. Ou rant lor paz Facebook. Nou ena enn paz Facebook pou Parti Travayis 1, 2, 3, 4. MSM inn fini hijack sa paz la. Gramatin tanto li bonbarde avek lartik Pravind Jugnauth ki finn fer, ki pe fer, ki pe realize. Ou rant lor mo paz Facebook. Enn ta fake profile pe zour mwa gramatin tanto. Mwa, me sa, kouma mo perdi mo letan, mo pa al stasion, mo pou dir sa, hein, get ki pe fer, get ki pe fer, get ki pe fer. Me tou dimoun kone, kan zot trouv sa lor mo profile, kouma dimoun pe zour mwa gro gro betiz, linisiativ. Nou pran linisiativ. De nou prop volonte. Se bann fake. Nou pran nou kas dan nou pos. Nou lager pou lademokrasi. Nou lager kont koripsion. Tousala pe vini la. Pa per, tousala pe fer pou le bien-être de la communauté, sa. Nou gagn maltrete, me ki nou bizin fer alor? Mo bizin rod enn boyfriend par la ki mo kapav aste enn batiman, mo lwe batiman la, li donn mwa enn pitay, toulemwa mo pey loan, sa ki mo bizin fer la. Non? Sa ki nou bizin fer la. Eh, frer. Non, non, boyfriend, se pous bouson la enn tipe tro lwin. He's a friend, no? And he's a boy. Donk, sa zafer Gopi la, li skandale. E pa zis skandale, komik. Letan pe fer PNQ la, mo pe get sa. E mo dir li pou reponn sa? Ki kalite dife kapav lor li pou li reponn sa? Li kapav reponn sa? Dan mo latet, mo dir mwa, e li pou tweet. Non, me li pena okenn dout ki zot inn zwe sove. Parski si, ekoute, si ti ena pou refiz kestion la, ou gagn kestion la 9 er mwin 15, 1 er 10 ki ou refize. Tweet, pa pe kone ki pou fer. Bon, le pretex se ki aparaman se ena tro boukou minister involve ladan, akoz sa pa'nn kapav trouv bann informasion, se sa. Wi, be pran ou 4 er d'tan pou trouv sa. Wi, me donn advance notice enn PNQ, aster donn 2, 3 semenn. Me selman, Premie Minis kontrol tou minister, non? Wi. Donk li kapav call for all the information. Non, me get sa. Leader lopozision inn dir, Zot inn dir ki bizin koz enn sel size. Be leader lopozision inn dir, "My one subject is Gopi." That's all. Yeah. That's all. Ki ou fer mwa krwar, bann zafer dintere piblik koumsa, ki konsern enn batiman koumsa. Bon, mo'nn tann boukou dimoun dir Sun Trust, tel batiman, plizier kalifikatif inn servi. Me sa batiman la, enn dimoun pena starting capital. Li gagn enn kontra lease, alor ki batiman la pankor ranze Harris. Li gagn enn kontra lease de 10 an avek EDB. Li servi sa kontra lease la, li al SBM, kot li gagn enn finansman d'omwin 200 milion de roupi pou li mont sa batiman la. Pankor ranze la. SBM fer akizision an avans pou ki li gagn kelke etaz ladan. Fini sa, kan fini ranze, EDB inn fini pran kat letaz. SBM inn fini pran kat, sink letaz. FSC pran leres. Be ki ou bizin plis ki sa? Plis lor la, ou gagn terin avek Landscape. Ki ou bizin plis ki sa? Eski tou, mo demann, mo poz lakestion. Ou lor sa plato la. Mo pe dir ou. Harris, kontra inn fer an beton. Demin ou parti pran pouvwar, ou kas kontra, ou pey kouma Betamax. Non. E zot fini pran tou zot prekosion la. Harris. Pankor ou al kas kontra la, ou fini kouma Sun Trust ti pey 48 milion, sa mem konbien milion ou al peye, li pou ariv koumsa. Li malere, li koumsa, me li pou koumsa. Non, Harris Chandansing, ekoute mwa, mesie, ekoute mwa. Lakestion ki mo poze, li kler ki Gopi, li ant gime darling of his government. Parski ou pa kapav gagn tou, so Asmara inn amann lalwa dan so faver, Côte d'Or li nome, Drain Infrastructure Company Limited limem li nome, Tourism Authority li nome, li gagn kontra lopital ENT, li gagn tou kalite kontra, la li ranz sa batiman la, kot selon bann brief, selon press brief, selon press brief ki mo'nn trouve, dan 10 an, sa batiman la pou vo plis ki 1 miliar de roupi, ek an term de lwaye, an term de kas ki'nn pey li, sa pou fini ariv lao 1 miliar de roupi. Me eski tou biznesmenn dan sa pei la gagn mem fasilite ki misie Gopi gagne? Non, mem tou biznesmenn bizin fer change of name, fer, me zot apel zot mem Gopi. Wi. Petet zot pran plis sans. Me, e pa zis sa, bos. Kikfwa nou trouv misie la pou vinn explike lor radio biento. Wi, mo panse pou enn exersis de kominikasion, kot ou pou trouv li vini, li pou asize, dir, bon, tout a été fait en bonne et due forme. Si pa anpes li pran Anse La Raye. Si bann kamarad pa lager Anse La Raye, li tap Anse La Raye isi, li ale. Krampman prezidan repiblik, tou li ti pou pran. Non, aster, ale, ou dir mwa, get Assirvaden ek tou letamazor dan lopozision, tou letamazor lopozision, hein? Zot tou inn poz kestion. Me sa ariv a la konklizion de kwa? Me li vinn enn konklizion sinp. Eski sa kalite manze la, eski li pe manz pou li tousel? Eski li pe manz pou li tousel? Eski li enn pretnon ladan? Li enn pretnon, li pa enn pretnon. Ki li pe fer? Li pe fonksionn dan enn sistem kot li pe gagn jackpot, apre anba dan mari li, kikenn pe pran zot repartision. Se sa lopinion piblik. Bon, nou ariv a lafin de sa lemision la. Nou lemision ti lor abi de bien piblik. Li kler ki ninport ki gouvernman ki pe aspire pou vinn o pouvwar e ki dir ki li reprezant enn renouvo, pou rekonstrir, pou fer riptir, tousala, be lor bien piblik mem, lor fon piblik mem, bizin vinn avek bann regleman kad ek bien solid an beton ki pou kapav anpes bann azisman parey, kouma taler la ou'nn dir, sa kalite zot zwir lor fon piblik ek bien de Leta la, Harris. Bizin aksepte, bizin arete. Donk, nou espere ki dan bann manifes elektoral pou ena li deza, ek ki pou pran bann langazman ferm. Donk, se seki nou swete, parski sa se rises nou pei, se rises tou Morisien. Pa kapav enn ti group dimoun vini, zot bangol sa, zot fer seki zot anvi avek sa. Kan ou koz riptir, li telman fasil, kan ou anvi fer riptir, ou dir, ok, pa pou ena ankor Gopi, pa pou ena ankor Ramsaran kom direkter zeneral MBC, pa pou ena ankor Dip kom komiser de polis, pa pou ena ankor sink aferis ki pou retourn pouvwar e ki pou enjoy life avek le pouvwar. Donk sa se bann riptir ki ou kapav fer, riptir avek leter, kouma nou dir, le train de vie de Leta, sa bizin koumans bese, bann gro gro berlin, gro gro soz, bizin kone ki pou fer ar sa. E seki mwa, mo panse ki ena boukou ladan bizin vande, bizin carpool la mem sa, bizin fer auction sa, vant an lankan sa. Parski ena boukou, tro boukou, e pa bizin soutenir, parski li pe vinn enn gran, gran soz pwa sa. Enn pwa ekonomik sa. Enn pwa finansie extraordiner. Pa kapav. Mersi Harish, mersi Nilkant, mersi a tou bann dimoun ki'nn get nou dan sa emision la zordi. Nou retrouv ou tre biento pou enn lot prodiksion de Libération Maurice. Merci à tous. Mersi, au revoir.